Jeszcze kilkanaście lat temu termin literatura śląska wydawał się co najmniej egzotyczny. Po śląsku co prawda się go dało, ale mało kto odważył się po śląsku pisać. Nie było książek, gazet, blogów, billboardów ani modnych gadżetów ze śląskimi frazami. Pod tym względem przez ostatnich kilka lat zmieniło się naprawdę wiele. A śląski jest coraz lepiej widoczny także w literaturze, za sprawą przekładów, ale i autorskich projektów. Dlatego dziś chcę Wam przedstawić 5 książek po śląsku, które trzeba znać. Ich lektura będzie nie tylko przyjemnością, ale i okazją do podszkolenia się w używaniu gotki. Zbigniew Kadłubek, Listy z Rzymu. Pierwszym był profesor Zbigniew Kadłubek i jego Listy z Rzymu. I to od nich zacznę. Wydane już ponad dekadę temu, w 2008 roku, były publikacją absolutnie przełomową. Po raz pierwszy ktoś odważył się po śląsku pisać o poważnych sprawach. O filozofii, sztuce, literaturze i o samym tytułowym Rzymie. Książka profesora Kadłubka udowodniła, że śląski to język jak każdy inny. Na tyle pojemny, by mógł być nośnikiem dowolnych przekazów, nie tylko przaśnych widzów. Może nie jest to lektura najbardziej optymistyczna, bo profesor Kadłubek wiele pisze o tym, że Śląsk umiera, a Ślązacy wciąż są narodem pogardzanym i odmawia im się wielu praw, ale z pewnością to książka warta uwagi. Ot taki fragment dla przykładu. Nie je dobrze być Ślązokiem, ale jak się już Ślązokiem je, to czy idzie być kim innym? Bycie Ślązokiem to jest stan duszy, ani żadne obywatelstwo. Bez tuż my Ślązoki nie boimy się upadku państw ani wojen. Druga książka to Dante i Inksi, światowo poezję po śląsku w przekładzie Mirosława Syniawy. Myśla, co ni bez gwole wymianie łot antologię je prawie Dante. Dzisiaj to bodaj najbardziej wywołany włoski pisarz, a bosko komedyję, którą napisał, była przełożona na wiele godek na całym świecie. A kej ja napisał, moc ludzi było na nie. Bez to, co Dante nie pisał we łacińskiej godce, ino we toskańskim dialekcie języku, w którym godał w doma. Inksi pisarze nie mieli toskańskiego języka, ani żadnego inkszego języka okrą łaciny w zocy. Teroski mam w rękach tomik poezji Dante i Inksi, przełożony na następny nieprawy język. Mirosław Syniawa, autor przekładu, poszedł na podobnie. Każdym zdaniem, każdym wierszem pokazuje, co po naszemu nie ino idzie, jakże już wcześniej powiedział, godać o wszystkim, ale też co śląsko-gotka może być piękno. To język, język i nie żadno gwara, w którym idzie godać bez każdy dzień, ale też w sprawach nieanfachowych i nieobyczajnych. Tak przecaje poezję. Możecie być sicher, co Eichendorff, Thoreau albo Yeats, których się czyta głosem, są nieobyczajnym doznaniem. To książka przełomowo, którą będziecie durś brać nazot do ręki. Na sicher must read. Leanderka Rafała Szymy to zbiór opowiadań po śląsku. Zwykła literatura, w dodatku dotycząca bardzo różnych kwestii, nie tylko śląskich. Na przykład w opowiadaniu Jedynosty Szyma opowiada o sprawach geograficznie dość odległych. Pisze o Ameryce, o Nowojorczykach, o zamachach z 11 września. A szczególną uwagę zasługuje otwierająca tomik historia, niezrównana pod względem językowym. Zresztą w całym zbiorze Szyma udowadnia, że ma wyjątkowy słuch do języka. Wchłania to, co słyszy wokół siebie i wkłada w usta swoich bohaterów. Każda postać mówi odmiennie, we właściwy sobie sposób. Inaczej przemawiają starzy, inaczej młodzi. To ogólnie bardzo mówiona książka. Opowiadania brzmią tak, jakby je ktoś je nam nomen omen opowiadał, a nie je spisywał. I dlatego też to lektura, z którą śląskiego można się śmiało uczyć. Napisana solidnie, z dbałością o językową poprawność i regionalną spójność. Czwartą książkę znają chyba wszyscy. A od niedawna możemy się cieszyć jej śląską wersją językową, o którą zadbał Grzegorz Kulik. To Nieziołek Puch Milnego. Rzecz to zatem unikatowa, bo pozwoli wciągnąć w świat śląskiej gotki także najmłodszych. Jeśli chcecie, aby wasze dzieci poznały urok śląskiego, by podapały dźwięczne frazy, a przy tym dobrze się bawiły, poznając losy bodaj najbardziej znanego misia na świecie, to koniecznie przeczytajcie im Niedźwiadka Pucha. Wy będziecie mieć trening czytania po śląsku, a wasze dzieci fantastyczną lekcję śląskiej gotki z Puchym
Prosiątkiem i Krzysiem. Ostatnia książka w zestawieniu to także klasyk, tyle że świąteczny. Godnio pieśń Charlesa Dickensa doczekała się dziesiątek ekranizacji i kilkudziesięciu przekładów na różne języki. W tym również na śląski za sprawą wspomnianego już Grzegorza Kulika. Może więc czas na nową świąteczną tradycję. Zamiast oglądania po raz nie wiadomo który Kevina, czytanie na głos w rodzinnym gronie godnie pieśni. Naprawdę warto. Posłuchajcie. W końcu wieczerzą było całko skończono. Haderka skludzono, kominek pośmiatany, a ogień w nim rozpolony. Napój we kance spróbowany i uznany za perfekt. Jabłka i apluziny położone na stół, a kasztany na ogień. W ten czas całko familio zebrała się przed kominkiem w coś, co Bob nazwał kółkiem, a co znaczyło ino półkółka, a kolej jego łokcia stał komplet familijnego szkła. 2 szklonki i zywcio bez ucha. Łoneci mały ten gorki napój tak dobrze, jak złote kelichy, a Bob rodnie serował przy dźwięku kasztanów, co szczylały i czaskały we ogniu. Aż powiedział: radosnych godów nom wszystkim, moi roztomili. Niech nos Bóg błogosławi. Całko familia powtórzyła za nim. Niech każdego Bóg błogosławi, powiedział mały Tim, ostatni. I to tyle na dzisiaj. Śląskich książek jest o wiele więcej. Mógłbym tu wymienić choćby jeszcze kryminały Marcina Melona czy Dracha Szczepana Twardocha w śląskim przekładzie. Dałem tu jedynie przykłady, ale mam nadzieję, że Was zainspirowałem do tego, by sięgnąć po śląską literaturę. A jeśli czytanie po śląsku sprawia Wam problem, albo chcielibyście nie tylko czytać, ale też gadać, to rozwiązaniem jest nasz kurs Śląskiej Gotki. Dzięki kursowi nauczysz się ponad 2000 najpopularniejszych słów i zwrotów, a także zyskasz dostęp do 100 stron materiałów edukacyjnych i ćwiczeń. Kurs możesz również podarować w prezencie bliskiej osobie. Wejdź na kursgotki.pl i zacznij naukę już dziś.